Истихара на щётках считается ли как гадание? Дие гьеб гадание гьечӀо. Дица гьеб гьабизеги гьабула, кагӀан цогидазе риханиги, гурищха? Диде гьеб цӀакъаб жуги батула. ТӀуцебе помидор баккараб мах гӀемераб хилаф букӀанил гӀадамазул бегьуладай, бегьулародайилан. Ккун хадуб гьанже помидор кколев гурев чи гьечӀо. Гадание букӀиз ккана нилъеца гъоб дугӀаялда гаданиялъул жо абулеб гьечӀо. Гьеб цо гӀалимзабаз бейзабичӀониги, цоги гӀалимзабаз бейзабураб жоги бу, Бажури абулев гӀалимчияс бу, цоги-цогидаз бу, тӀарикъаталъул машайихзабаз буго, нецца абула, букьун батичӀони гьабуге, амма гьабулесдехун дагӀбаги гьабуге. Гурищха? Гъо гьабулесги адабалда гьабе гъо. Базаралде жанив вачӀулев киназдаго цебе чӀа цуйца истихара абилел. Гурищха? Алъе бачӀана, алъе бачӀичӀо. Аб гьабуна, доб гьабуна, о туканчиясул бетӀер гӀадаллъана, ахират гъосам иди отсюда и ваши чётки илан. Белищ хедина? Бегьулар. Нилъеца лъикӀаб жо рихизабизе бегьуларо, нилъедаго гьабизе лъангутӀиялъ. Гьаб исламияб дин нилъеца гӀадамазда рихизабун бугеб киниги, нилъедаго гъо берцинго гьабизе лъангутӀиялъ. Гурищха? Гьадин исламияб дин ккола жавгьар, якъут, кинавниги чи жинде цӀалухъ. Гьелъ гьеб рахъалдасан цӀудурго рукӀизе кколаха. Цинги нецев гьабизеги гьабула, цинги васияталдаги хъван буго дун хванани, цинги хадур рачӀулезеги гьабейин, гьабейин, дида цӀакъ лъикӀаб жо батанин гьебилан. Бегьиларин? Бегьула. ГӀалимзабазда гьоркьоб гӀемераб хилаф букӀула, цинги